Hola, ¿cómo les va? Bueno, ahí está el barco varado. Falta todavía un poquitito para la baja completa, pero bueno, se enterró un poco en el fango. Esto es muy blando, así que nada, es así como voy a hacer el cambio del prensa estopa. Va a entrar un poquito de agua, pero hundir no nos vamos a hundir. Está muy seguro el barco, está bien sostenido, la maniobra es un éxito, así que estoy contento. Bueno, después les cuento. Abrazos.